Sometimes the best way to learn a language is simply to sing it. Piano piano va bene così. Piano piano sono felice qui. La vita è bella così. Piano piano sto bene così. Hello everyone! How are you today? I hope you are well. In episode 5 we have a song, Sto bene così, and one small note before we begin. Songs are poetry, and poetry does not always follow the same rules as everyday speech. Some phrases may be simplified, some word order may shift. That is completely normal. Just let the language wash over you first, and then we will look at it together. Mi sveglio la mattina, il sole è già qui. Mi sveglio means I wake up. Just remember it as one complete expression for now. Il sole è già qui. That little word già, already, tells us everything. The sun did not wait. The day has begun, and she is ready. L'aroma del caffè. Sto bene così. L'aroma del caffè. The aroma of coffee. Notice we say l'aroma, not un aroma. That apostrophe before aroma is the article il, shortened before a vowel. Il aroma becomes l'aroma. And we use l'aroma, the definite article, because this is not just any coffee. This is her coffee, the one she knows, the one that belongs to her morning. When something is familiar, part of your daily life, Italian uses the definite article. L'aroma del caffè, the aroma of the coffee. Already waiting for her. In Italian, when something is known, familiar, part of your daily life, we use il, la, ile. Your coffee in the morning is always il caffè. But let's continue, there is more. Il profumo dei fiori, il cielo è blu. Il profumo dei fiori. Il cielo è blu. Il profumo dei fiori, of the flowers. Dei is simply di plus I, of the, for masculine plural nouns. And then il cielo è blu. The sky is blue. Il cielo è blu. And notice that blue never changes in Italian regardless of gender. Il cielo è blu, la notte è blu, always the same. Gli uccelli cantano, mi piace qui. Gli uccelli cantano, mi piace qui. The birds are singing, I like it here. Gli uccelli, the birds. Gli is the plural article for masculine nouns beginning with a vowel. Cantano, they sing. Non ho più fretta, sono a casa. Non ho più fretta, sono a casa. In Italian we say avere fretta, and più here means no longer, not more. Imparo ogni giorno, sono felice. Imparo ogni giorno, sono felice. I learn every day, I am happy. And I hope that is true for all of us here. Respiro piano, ogni giorno. Mi sveglio felice, che bello qui. Respiro piano, ogni giorno. Mi sveglio felice. Che bello, qui. I breathe slowly, every day. I wake up happy. How beautiful, here. Che bello, just 2 words, but you can feel the whole mood of the song in them. And now the chorus, il ritornello, va bene così. Piano piano va bene così. Piano piano sono felice qui. La vita è bella così. Piano piano sto bene così.
piano piano. Sto bene così. Slowly, slowly. I am well, just like this. La vita è bella così. And notice, è bella così, just like this, exactly as it is. Not perfect, not different. Sono felice, I am happy. And notice, sono a casa, sono qui. Just one word, sono, and it carries everything. Sto bene così is something you know from episode 1. And it is not by chance that it is the heart of this song. 3 ideas, 1 feeling. Slow down, life is beautiful, I am well. That is the whole philosophy of Italiano Lento in 4 lines. Because that is exactly what Ale's story is about. I am well, just like this. Let me know in the comments, did you enjoy this format? Would you like more songs in Italiano Lento?